Witamy serdecznie. Dzień dobry, bardzo mi miło. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, proszę wejść, że jest. Ale dobrze, mogą powiedzieć. Nie, ale pan poseł teraz mówi. Jak pan poseł skończy, dokończyć. Jak Panie pośle, czy mogę? A nie rozpoczęliśmy. jak rozpoczęliśmy jeszcze. Proszę, będzie czas. Panie pośle, ale dosłownie tylko 2 pytania i stąd zmykamy i Wam naprawdę nie przeszkadzamy, tak? Kulturą to nie przyszliście. Szanowni Państwo, przyszliśmy tutaj w imieniu mieszkańców miasta Białogard, ponieważ mieszkańcy Białogardu zwrócili się... Proszę dać mi powiedzieć, dobrze? Szanowni Państwo, przyszliśmy tutaj w imieniu mieszkańców Koszalina, ponieważ przyszli do nas i poprosili o pomoc w odzyskaniu Trybuny Obywatelskiej. Szanowni Państwo, tutaj dzisiaj organizujecie społeczną Trybunę Obywatelską, natomiast nie we wszystkich miastach. Chciałbym skromnie zauważyć, Panie Pośle, że w mieście Koszalinie mamy już Trybunę Obywatelską i kolejna nam jest naprawdę zbędna i jest nam niepotrzebna. Szanowny Panie Pośle, zwracamy się przede wszystkim do Pana z taką prośbą, że jeżeli Pan przyjeżdża tutaj do naszego miasta, do miasta Koszalina, na społeczną Trybunę Obywatelską, a nie może Pan wpłynąć na swojego kolegę, partyjnego kolegę, Niesiłowskiego? Niestety No właśnie, niestety na niego. na swojego kolegę pana Krzysztofa Bagińskiego, który to w wyborach samorządowych w 2010 roku miał hasło wyborcze zawsze blisko ludzi. I proszę Państwa, jak to się ma do dzisiejszej Trybuny Obywatelskiej? On ją zlikwidował. Jego pierwszym postulatem po wygranych wyborach było to, żeby znieść Trybunę Obywatelską z sesji Rady Miasta. Szanowni Państwo, w imieniu mieszkańców Białogardu zwracamy się z prośbą o utworzenie tej Trybuny Obywatelskiej i do Pana, Panie Pośle, Panu dajemy taką oto Trybunę Obywatelską i mamy nadzieję, że na kolejnej sesji miasta Białogardu ta trybuna będzie postawiona i że mieszkańcy Białogardu będą mieli prawo głosu. Bardzo proszę, to jest dla Pana. Proszę bardzo. Natomiast bardzo ładnie, mamy taką... Dziękujemy. Natomiast jeszcze... O ile już przyszli, niech się wypowiedzą. Nie przeszkadzajmy. Natomiast chcielibyśmy jeszcze, korzystając z okazji, wiemy, że pan Mirosław Skórka jest kojarzony z piłką nożną, jest trenerem, byłym trenerem, a pana partyjny kolega, pan Jan Tomaszewski, ostatnio powiedział, że nie będzie kibicował reprezentacji Polski, tylko wybierze się na mecz z Niemcami. Reprezentacji Niemiec. Dlatego, Szanowni Państwo, Młodzi Demokraci ufundowali dla Pana i dla Pana kolegi partyjnego, Jana Tomaszewskiego, bilet. Bardzo kosztowna inwestycja, ale dla Prawa i Sprawiedliwości nawet jesteśmy w stanie tyle pieniążków przeznaczyć. Bardzo proszę, to jest dla Pana bilet i chcielibyśmy Panu życzyć wszystkiego najlepszego, dobrej zabawy. No wam też życzymy dobrej zabawy. Dziękujemy bardzo, życzymy miłego dnia i naprawdę, Panie Pośle, zwracam się jeszcze raz, utwórzcie tę Trybunę Obywatelską, ponieważ mieszkańcy chcą wiedzieć, co się dzieje w mieście. Chcą wiedzieć, a nie wiedzą, tak? I to tylko i wyłącznie przez Pana kolegę. To znaczy, ja Panu Ale niech Platforma dotrzymuje obietnic, a nie tu przychodzi. Dobrze, to jest najważniejsze. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, życzymy powodzenia. Dziękujemy. Pan się bardziej przyda do tej królowej dzieci. Do widzenia. Oczywiście możemy się różnić, ale to jest w ramach demokracji, to jest spór w ramach demokracji, to jest dozwolone i to jest demokratyczne i tak to przyjmujemy.